Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tug na. Kuv rov qab los ntsib peb sawv daws thiab rov qab los faib ob peb lo lus Suav pub rau peb sawv daws na. Ntev loo lawm kuv tsis tau los lawm thiab hnub no kuv muaj sij hawm muaj caij nyoog ces kuv rov qab los faib ob peb lo cov paj nyoj uas tau siv tag li nyob ntawm xi vib paj cam vas. Yog tias koj tau kawm lawm, kawm tau lawm no yom, yog tias koj kawm tau lawm, yog hais tias koj paub lawm no ces yuav tsum tau hnov, yuav tsum tau siv tag li no na. Ces tsis hais dab tsi ntau lawm, txhob noj qab pab kom like, kom share thiab kom lub huam cai los txhawb dej siab pub rau kuv ces peb mus kawm tau na yom. Peb mus kawm tau hais tias muaj dab tsi thiab cov paj nyoj hnub no no yom. Paj nyoj thib ib kiag ces yog hais tias 这是我的手机号码 no yom. 这是我的手机号码，这是我的手机号码 no ces nov yog kuv tus lej xov tooj os no na yom. Nov yog kuv tus lej xov tooj no yom. 这是 no ces yog tias nov yog los yog tias นี่คือ no yom. 我的 no ces yog kuv li no yom, kuv li. 手机 no ces li peb twb paub los tias xov tooj no na yom. 号码 no ces yog tus lej xov tooj na yom, los yog tias npawb xov tooj no na. Ces luam kas tag nrho tias 这是我的手机号码 no ces thiaj tias nov yog kuv tus lej xov tooj os no na. Ces paj nyoj txuas ntxiv mus hais tias 可以随时和我联系 no yom. 可以随时和我联系，可以随时和我联系 no ces txhais tias ติดต่อ kuv tau txhua lub sij hawm no yom. สามารถติดต่อ kuv tau txhua lub sij hawm no na. Los hais tias 可以 no ces yog tias สามารถ los yog ได้ los yog tias muaj peev xwm los yog tias tau tej ntawd na yom. Muaj peev xwm los yog tau no na yom. Los tias 随时 no yom, 随时 no ces yog ib yam tias ตลอด no yom, txhua sij hawm no yom, ตลอดเวลา no yom, ตลอดเวลา ces 随时 no ces ตลอดเวลา txhua sij hawm no na yom. Los tias 和我 no ces yog tias กับข้อย no yom, กับข้อย lus Nplog tias กับข้อย ho lus Hmoob hais tias rau kuv no yom. 联系 no ces yog hais tias ติดต่อ no yom, ติดต่อ los yog sib hu tej ntawd no yom. 联系 kuj muaj ib lo tias 联络 no thiab no yom. 联络 los yog 联系 kuj tau ib yam nkaus, yog sib ติดต่อ. Ces luam tag nrho paj nyoj hais tias 可以和我随时联系 no ces yog tias สามารถติดต่อ kuv tau txhua lub sij hawm na no na. Ces paj nyoj txuas ntxiv mus hais tias 你用微信吗 no yom. 你用微信吗, koj puas siv WeChat os no yom. 你用微信吗. 你 no ces yog tias koj no yom, koj los yog tias cauj no yom. 用 no ces yog tias siv no yom, puas siv. 微信 no ces yog WeChat no yom. 吗 no ces ib yam paj nyoj คำถาม no yom. Puas siv ib yam li peb mus Hmoob tias os, koj puas siv na, puas siv os no yom. Lo lus ib yam tom qab tom kawg rau ntawm qhov uas nws yog paj nyoj คำถาม no yom. Thaum twg yog tias muaj 吗 no nyob tom kawg ces yeej yog tias paj nyoj คำถาม xwb no na yom. Ces paj nyoj txuas ntxiv mus hais tias 我们微信联系吧, 我们微信联系吧 no ces hais tias wb sib tham ntawm WeChat na no yom. Wb sib tham los yog tias sib ติดต่อ ntawm WeChat no yom. 我们 no ces yog tias wb, wb no yom. 微信 no ces yog tias twb puag ta twb tias WeChat, 联系 puag ta twb peb twb tias sib ติดต่อ no yom. 吧 no ces ib yam tias xwm nam xiam ib yam li uas yus cov lus Hmoob li puag ta nawb los yog los no na yom. Ces nyob ntawm laug hais raws lub suab ntawm qhov uas nws phim. Paj nyoj txuas ntxiv mus ces hais tias 我们保持联系, 我们保持联系 no yom, 我们保持联系 no ces nco ntsoov, wb nco ntsoov sib ติดต่อ no yom. Ib yam tias nco ntsoov tias yus ติดต่อ li cas ces nco qab ntsoov ติดต่อ, txhob hnov qab es cia li tsum cia li tsis ติดต่อ lawm no yom. Los tias 保持 no yom, 保持 no ib yam tias yus ua yam twg lawm ces zoo nkaus nco ntsoov รักษา no yom, รักษา yam qub ntawd, nco ntsoov ua yam ntawd no ces yog tias 保持. Ho ob lo i ces peb twb paub lawm na yom, 聯繫 ces yog tiv toj na yom, 我們 ces yog wb no yom, li ntawd na. Ces paj nyoog txuas ntxiv mus hais tias 有不懂的地方儘管問 no yom. 有不懂的地方儘管問，有不懂的地方儘管問 no ces yog hais tias muaj dab tsi tsis nkag siab noog tau na no yom. 有 no ces yog muaj, 不懂 tsis nkag siab no yom, tsis khaub cai tsis nkag siab no yom. 地方 no ces yog pab mas tias qhov twg no yom, yam twg qhov twg no yom. 地方 no kuj muaj kuj hais tias yog สถานที่ tau thiab no yom. Tab sis mas tam sim no nws txhais tias yog yam twg qhov twg tsis nkag siab no yom. 地方 no ces yog qhov twg yam twg tsis nkag siab no yom. 儘管問 no ces yog hais tias noog tau no yom. Noog tau, los tias 問 no ces yog hais tias los tias noog no yom, 請問 tej no na. Los tias 儘管 no ces yog tias phab nyab nyam, los yog tias 問 no ces yog noog no na yom, phab nyab nyam noog tau no yom, qhov twg tsis nkag siab phab nyab nyam noog tau no yom. 有不懂的地方儘管問 no yom, 有不懂的地方儘管問. Yog muaj dab tsi tsis nkag siab noog tau na. Nyooj txuas mus ntxiv hais tias 請您排隊等候，請您排隊等候 no yom, 請您排隊等候。 排隊 no ces khaub kiu los yog khaub thaum no yom, 排隊 no ces khaub kiu khaub thaum. 等候 no ces yog tias los tos no yom, khaub kiu tos no yom, 等候 no ces yog tos. Los txuas mus ntxiv ces tias 喜歡什麼進來看看 no yom, 喜歡什麼進來看看. Nyiam dab tsi nkag los xaiv tau na no yom, cov no yog siv rau cov lus muag khoom yuav khoom os. 喜歡什麼進來看看. 喜歡 yog tias nyiam no na yom, nyiam. 什麼 yog dab tsi. 進來 nkag los no yom. 看看 no ces los saib no yom, nkag los saib no. 喜歡什麼進來看看 no ces nyiam dab tsi nkag los saib tau na no yom. Paj nyooj txuas ntxiv mus ces tias 您要買點什麼 yom, 您要買點什麼. Koj puas xav yuav me ntsis dab tsi os no yom, koj puas xav yuav me ntsis dab tsi os. 您 no ces puag ta peb tias thaj no yom, los yog koj yom. 要買 no ces yuav, 要 no mas ib yam tias yuav, ต้องการ los yog จะเอา tej no yom, จะเอา ต้องการ ces peb Hmoob ces hais tias yuav no yom. 買 no ces yog muag khoom yuav khoom yom. Yog tias 要 no mas tsis yog yuav li uas them nyiaj yom, 買 no mas yog yuav them nyiaj mas thiaj yog 買, ho yog tias 要 no mas yog yam tias ต้องการ xav tau no yom, yog xav tau no yom, xav tau no yom, xav tau xav yuav no ces 要 no yom. 買 no ces yog tias yuav no yom, xwj no na. 點 no ces yog me ntsis no yom. 什麼 no ces yog dab tsi no na. Ces 您要買點什麼 no ces koj puas xav yuav me ntsis dab tsi os. Ces paj nyooj txuas ntxiv mus ces tias 我看一下 no yom, 我看一下, 我看一下, kuv saib me ntsis los yog tias kuv saib ib pliag saib me ntsis no kuj tau no yom. 看 no ces yog saib, 一下 no ces yog me ntsis, ib pliag tsis ntev no yom. Thaum lawv nug yus xav yuav dab tsi no ces yus hais tias kuv saib me ntsis, kuv saib ib pliag no yom, zoo nkaus li yus tsis tau xav yuav ces yus tseem saib xwb no ces hais no yom, 我看一下 no na. Paj nyooj txuas ntxiv mus, 我拿給你看, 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 kuv muab rau koj saib, kuv muab rau koj saib no, kuv muab rau koj saib no yom. 我 ces yog kuv, 拿 no ces yog yam tias mus tsawv mus muab mus nthos no yom, 給你 muab rau koj, 看 ces yog saib no na, saib no ces 我拿給你看, kuv muab rau koj saib os no yom. Paj nyooj txuas ntxiv mus ces 很有趣, 很有趣 no ces yog tias น่าสนใจหลาย los yog tias ntxim nyiam heev no na yom. 很 no ces yog peb lus Hmoob tias heev no na. 有趣 no ces yog tias ntxim nyiam no yom. Peb lus Hmoob ces Thaj tsam tias ntxim nyiam no yom. 很有趣, ntxim nyiam heev, น่าสนใจ heev no na. Ntxim nyiam heev, น่าสนใจ heev no na, ib yam li ntawd na. Loj txuas ntxiv mus tias 随便看 no yom, 随便看, 随便看 no ces yog tias เบิ่งตามสบาย los yog tias saib ywj siab os no na yom, saib ywj siab tsis yuav los tsis ua cas tej ntawd na yom. Saib ywj siab ces 随便看, 随便看 no yom. 看 no ces yog tias saib, 随便 no ces yog tias ตามสบาย. Lus Hmoob tias ces hais tias ywj siab os no yom, ywj siab no na, 随便 no na. Ces luam kiag ua ke tias 随便看 no ces saib ywj siab no yom, saib ywj siab os no ces 随便看. Loj txuas mus ntxiv ces hais tias 不买没关系 no yom, 不买没关系. Tsis yuav los tsis ua cas no yom, tsis yuav los tsis ua cas no yom, 不买 no tsis yuav. Npau xwj no yom, 没关系 no tsis ua cas no na, tsis ua cas. Tej thaum lawv tias lawv ua raug yus tej lawv tias 对不起 no yus twb tias 没关系 no yom, tsis ua cas no ces 不买没关系, tsis yuav los tsis ua cas. Yam lawv saib saib, lawv saib saib tej tag ces tej thaum lawv tuaj xauj xauj saib saib tej ces yus tias saib tau os, tsis yuav los tsis ua cas no na yom. Pab nyob txuas ntxiv mus ces tias 这个看起来不错 no yom, 这个看起来不错 no yom, 这个看起来不错. Qhov no saib lawm tsis dog dig kiag li na. อันนี้เบิ่งแล้วบ่ธรรมดา no na yom, tsis dog dig no yom. Tsis dog dig ces kuj yog tias zoo na yom, zoo lawm siv tau lawm yeej tsis dog dig lawm thiab no na yom. 这个 no ces twb yog tias qhov no, อันนี้ no yom. 看起来 no ces saib lawm no yom, saib zoo li ntsia ntxim li no na. 不错 no ces tsis yuam kev no yom, kuj tsis phem luaj twg, tsis phem luaj twg no yom, tsis phem luaj twg ces yeej siv tau thiab no ces yeej tsis dog dig thiab no na. Ces 这个看起来不错 no yom, 这个看起来不错 no ces yog tias saib qhov no saib lawm tsis dog dig kiag li thiab na no yom. Qhov no saib lawm tsis dog dig kiag li thiab no ces yeej zoo heev thiab yeej thiaj tsis dog dig no na. Pab nyob txuas ntxiv mus tias 非常适合您 no yom, 非常适合您 no ces yog ib yam yus sim tej yam khoom tej tias phim koj heev li os no na, phim koj heev li os no ces 非常适合您 no yom. 非常 no ces yog tias, 非常 no ces, 非常 no ces yog tias heev no yom, heev. 适合 no yom, 适合 no ces yog tias phim no yom, phim. 您 no ces yog ท่าน no yom, ces peb lus Hmoob ces yuav tias phim koj heev li os no yom, 非常适合您, 非常适合您. Pab nyob txuas ntxiv mus, 你看起来很累 no yom, 你看起来很累, 你看起来很累. Saib zoo li ntsia ntxim li koj sab heev no yom, saib zoo li ntsia ntxim li koj sab heev no na. 看起来 no ces twb yog tias saib zoo li ntsia ntxim li no yom. 你 no ces twb yog tias koj, 很累 sab heev no yom, 很 ces yog heev, 累 ces yog sab na, nyob zoov ces thaum twg sab sab ces yog 累 no yom, 很累 sab heev no na. Pab nyob txuas ntxiv mus, 休息一会儿, 休息一会儿, so me ntsis thiab no yom, so me ntsis thiab, so me ntsis tso no na. So me ntsis, so me ntsis thiab so me ntsis tso no yeej tau no yom, ib yam tias sab dhau ces yuav tsum so me ntsis no yom. 休息一会儿, 休息一会儿 no yom. Ces hnub no peb los kawm li no lawm xwb na, peb los kawm li no lawm xwb. Ces leej twg nyiam kawm thiab no los kav tsij rau rau siab kawm no yom, kav tsij rau rau siab kawm es kev kawm no ces tsis muaj ib qho hais tias muaj thaam lav dab tsi es koj kawm es yuav uas muaj txoj kev txiav es koj yuav txiav mus txog ua ntej, yuav tsum yog hais tias koj kawm es koj khaws me ntsis me ntsis, nquag npaum li cas ces kawm tau npaum li ntawd, ho nkees npaum li cas ces kawm tau tsawg npaum li ntawd xwb no yom. Tsis muaj thaam lav dab tsi tab sis mas kuj muaj me ntsis theej nis kev nco kham xav thiab lwm zaus kuv mam los qhia rau peb no yom, tias yuav nco li cas thiaj nco tau thiab no na. Tab sis mas hais tias yuav muaj thav lav hais tias ua li cas es kom kawm tau sai, ua li cas kom kawm txawj sai, ua li cas kom yooj yim, nws tsis tshua, nws yeej yuav tsis muaj na yom, yeej tsis muaj qhov tias ua li cas kom yooj yim. Tsuas yog tias koj nquag kawm ces koj tau ntau, koj nkees kawm ces koj tau tsawg, luag tus luag txawj tshaj koj lawm, koj txhob xav tias luag tej zaum luag muaj kev txiav kev lav dab tsi luag thiaj li kawm tau sai kawm tau zoo, tab sis koj tsis paub txog luag lub ntsiab xwb, txog txij luag hais tau luag kawm tau luag yeej siv sij hawm ntau tshaj yus na yom, luag yeej kawm ntev tshaj yus lawm luag thiaj li txawj. Ces kev kawm no ces zoo li ntawd xwb na yom. Nej cov nej tias thaum pib yog pib li cas, thaum uas kawm lawm nej puas muaj thav lav dab tsi, nws yeej tsis muaj thav lav li na. Kev kawm no ces zoo li kev uas peb hais tias khaws nyiaj tej los yog tias luag tias pas xov kas na yom, koj ua ntau npaum cas ces pas xov kas ntau npaum ntawd ces txawj ntau npaum ntawd xwb. Yus pom tej xib hwb keej keej los yus noog lawv los lawv yeej hais tias ua kuv siv sij hawm kawm los npaum li no xyoo, tsheej tej zaum haj tseem muaj tej tug kawm kaum tawm xyoo los lawm lawv thiaj li keej npaum li ntawd na yom. Yus nyuam qhuav los kawm hnub no nag hmo xwb yus tseem siv kom xav kom yus npaum li lawv ces nws yeej tsis muaj li ntawd li no. Tab sis mas yog tias nej rau siab kawm lawm, txhua daim clip no nej saib txhua txhua daim thiab ib daim no nej saib txog peb lwm peb lwm ces nej yeej nco tsis tag los yeej nej yeej nco tau ntau lawm na yom. Tab sis mas ib txhia ces tej zaum nej twb tsis saib thoob los yog tias nej twb tsis saib txog ib lwm twb saib tsis thoob no ces yus yuav kawm tsis tau na. Yus yuav kawm tsis tau, yog xav txawj tiag tiag yuav tsum rau rau siab tiag tiag li hos. Yuav tsum rau rau siab, nyem lub tswb ceeb tias thaum twg yog tias tus neeg uas yus caum ntawd los qhia lawm ces yus kav tsij ua tiag mus saib nkees npaum twg los ua tiag mus saib kom tag. Muaj sij hawm los kuj rov qab los saib kom txog ob zaug peb zaug mas yus thiaj yuav kawm thiaj yuav nco tau thiaj li yuav ua cas nco tau tag cov lus ntawd yom. Yog hais tias nej kawm txhua txhua daim clip uas kuv los qhia rau hauv no tau xwb ces kuv xav tias nej tau ntau kawg li lawm na yom. Tseem suav nrog mus kawm nrog lwm tus thiab ces kuv xav tias nej ces yeej txawj ntau txaus siv lawm na yom, txaus siv lawm, txawm yuav tsis txawj npaum li cas yeej txaus siv lawm. Kev kawm ces nws zoo li no xwb no na. Ces kuv los qhia me ntsis txhawb zog txhawb siab rau peb sawv daws thiab hais tias txhob, tsis yog tias yuav nyuaj mus txog qhov peb kawm tsis tau thiab, yuav tsum hais tias yog koj rau siab lawm ces yeej tau xwb xwb li. Kawm hauv online no xwb los yeej kawm tau. Kuv yog tus kawm tau hauv online no 100%, tsis tau mus kawm tom hias los ces kuv txhawb zog txhawb siab rau nej tias nej kawm ces nej yuav tsum tau xwb xwb li. Xav keej tshaj no los yeej tau vim hais tias hauv no los yeej muaj chaw kawm chaw qhia ib yam nkaus, tsuas yog tias koj rau siab npaum cas ces tau npaum li ntawd xwb. Ces peb los sib ntsib li no lawm xwb, mam li sib ntsib dua rau daim tshiab tom ntej no, seb kuv yuav los qhia txog yam dab tsi zoo zoo rau peb ntxiv thiab no ces peb mam los sib ntsib dua na. Sib ntsib dua, txaj ciaj.